Mapya nga dumog. Bahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143, DZMR, Missions Radio. Di oras tayon, alas 6:31 ti Agsapa. Naimbag Agsapa tayo. Hello, naimbag Agsapa yo. Amin kakabsat ngagdingdingag iti dahito nga stasyon ti Radyo 1143 DZMR. Dahito man ti gayo yung Bong Lagmay. Ti Agmula Ag-Apit. Ti Agmula Ag-Apit. Kumusta ti tunggal may sa kadatayo iti dahito yung Agsapa? Kumablawak manen kakabsat kadagiti amin nga kakabsat kagdingdingag iti dayto nga stasyon iti radyo ken nakangrunan iti dayto nga programa kakabsat kakabalawan tayo kadagiti amin nga naka-online no addadan nga dagos kasama dagiti kakabsat tayo nga agdingdingag iti daytoy lambak ti Cagayan kumablawak man kablawan tayo man kakabsat dagiti nga kakabsat tayo dita Rojas ni Rhea Vicente nga agdengdengeg kada tayo ngem handa nga mangeg ita madamdamandan to kanong agdengeg ni Rosemary de la Cruz ken ni Gemma Gabayan okay taga Rojas AG dagitoy April Lacupido kastamot ken ni France Pagirigan na imbag agsapayo dita Bildex Rojas ni Apo timang bendisyon kada kayo bayat ting kay panagdingeg ken kastamot kadagiti amin nga agdingdingeg kumusta iti biag kahit kuman nga manglukat wenno ituloy hanggang nga manglukat ituloy tayo iti narugyanan tayo di na minsan nga Sabado may panggap iti na nasinaw nga panagbiag ken dagiti balaag nga imbaga wenno naisurat kadagiti libro ni Jeremias day taman tintay pagsaritaan ti biag nga Nadalus nga panagbiag nga dakamatin tay tumet noon niya nga talaga iti panagbiag narugit namulitan a panagbiag kitaan tay tumet dayta iti pangadawan tay ket iti biag metlaeng mismo ni Jeremias amoy idi punganay iti Apo nang iti linteg nga masapul nga agtrabaho kahit nasawen masapul nga aggagagag ti pinarswa ti Apo idin pinarswa ni Apo dagiti tattao nagagat na talaga amo iti kunanay Genesis chapter 1 verse 28 then God blessed them and said be fruitful and multiply fill the earth and govern it kahit ko dati sumuruno kunana reign over the fish in the sea the birds in the sky and all the animals that scurry along the ground makita tayo nga iti job description ti Apo be fruitful and multiply. Kaya nasawen, masapul nga rod nga adda iti panagtrabaho. Nadalus nga panagtrabaho. Adda daytoyan nga mandato ken kumad ni Apo nga saan laeng jay fruits kadagiti anak no diket wenno multiply kadagiti anak no diket dagiti kumatrabaho na nasaya at nga panagbiag na sinaw nga puso ken panpanunot. Daytaman kabsat ti pagsasaritaan tayo. Mangdengeg tayo ti may isang kanta nga napolwan nagasat dagiti Nadalus ti puso na kalpasan na daytoy ket sublyanan tayo aggapo daytoy nga kanta manipud ti album nga ni Jesus tulungan nak kunana. Kaya kabsat kahit kung denggen tayo daytoy ipaay kanya tayo wenno ipaay kada tayo ni Brother Jem ket kalpasan na sublyanan tayo iti libro ti Jeremias. Okay? Kahit kuman nga ipaay kanya kada kayo daytoy nga kanta. Tanto tiempo nga dagiti Kristiyano ay tayag da sumabed iti Apo kagsat di kagdwa-dwa amangan pamabati ka dati Diyos in karina no may mangala kadagiti anak na Santo na Biblia ibalbalakad na
nagiginura, tawan ti magunduna, madadael, iti panagkakadwa. Nagasad dagiti naima, nagasad dagiti Nadalus, gusto da makita danto di Diyos Ama. Nagasad dagiti. Hey! Mayat nga talaga. Nagasat. Nagasat na kiti dalos ti puso na. Amuyo dati pelang kanta kakabsat kikwa iso data ti mensahe tayo na yan. Nagasat nga talaga na kiti dalos ti puso na. Sir JM, thank you. Alright, kakabsat. Sublianan tayo. Agyaman akmanin. Tingkay pa nagdingig ka. Kaluklukat mo lang ti radyom dahito ti 1143 DZMR. Kada ito ti programa tayo ti Agmula, Ag-Apit, Bong, Lagmay. Laglagipon tayo nga dito nga stasyon ti radyo ket member ti KBP kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Tatay, itay kakabsat sakbay nga ng rugi tayo na nang tidakon iti titulo ti pagsasaritaan tayo. Ket iso daytoy nagasat wenno Nadalus a panagbiag. Kahit kuman nga kitaan tayo daytoy. Ni Apo Dios mismo isunat ti nang ideklara ti Apo iti Nadalus nga trabaho. Trabaho nga nasiat ken trabaho nga pagsayaatan. Amo iti approach ni Jeremias masapol nga ipatungpal nga talaga dagiti linteg ti Apo tanang ted nga ti Apo iti linteg. Babaen ti panang tungpal tayo ti linteg dayto ti mangted kada tayo ti pagsayaatan. Addan ti manual, addan ti suruten. Isu nga ni Jeremias kitaan na tayo agbiag tayo kumanga Nadalus ken makayaayo day tangit ibagbagana nga kankanay. Numampay isu ti inusar ni Apo Dios nga ngiwat na tapnon maipakaamo na kadagiti Israelita ken anak na. Kitaan tayo. No nya nga inti kaya nasa unti Nadalus aya ken narugit. Iti Jeremias chapter 2 kabsat. Tinubngar ni Apo kun tinubngar ni Jeremias dagiti tattao. Apay nga nirugitan da iti injaya na nga daga Nadalus nga daga nga impabulod ti Apo nga daga. Kunana di chapter 2 verse 7, when I brought you into a fruitful land to enjoy its bounty and goodness, you defiled my land and corrupted the possession I had promised you. Nirugitan nyo, minulitan nyo ti daga nga impaay ko. Kaslat tayo nga verse 8, kunana wasting their time with worthless idols. Amo yung kakabsat, inted ti Diyos, dagito nga napili nga tattao awan sa bali no dagito nga Israelites iti lugar nga inted na wenno daga nga nadameg nabaknang. Kung ti Apo taripato nyo, agagagat kayo man tataripato nyo. Tapnon mabindisyonan at damot ti panggapwak nga mang bindisyonan ken daytoy ket napno ti kinabanang. Ngem anya nga ti napasamak. Minulitan nyo ti impabulod ko nga daga ket tinalikodan dak a Diyosyo. Minulitan nyo dagiti daga nga impabulod ko. Dahil tangay iti kondisyon dagiti Israelita, iwuure pa iti panahon ni Jeremias. Iso nga ni Apo, inala na ni Jeremias, malagip ko, hindi na minsan nga Sabado inikanta iti introduction dito yung libro ti Jeremias. Iso nga medyo no, kada kayo nga sumursurot ko ay kat amuyo na niya dito ibagbagak ita. Kat sabi ko man, kayat yung maala dati background na dito ibagbagak, hindi na minsan nga Sabado na dakamat na dito. Okay, ulit ang kapsat. Inted ti Apo dito yung daga, kadagiti pinili na. Yeah? Ti kondisyon dagito nga Israelita, idi panahon ni propeta, dahitoy they defiled the land, they corrupted the possession, nga inted ti Apo kadakwada. Now, kita ante kabsat anyamat nga rod iti implikasyon na data. Wait. Anyang iti implikasyon ng data. Ibagbagam architect, iti agdama nga kasasaad mi ita nga mamati. Wenno anya iti adal nga mabalin nga masursuro. Iti daytoy nga insurat ti Apo biag nga nasinaw ken biag nga nadalos.
ti Apo kapsat, nang ted nga talaga ti remedyo. Ura pa idi, nang ted ti Apo ti remedyo. Kadagito nga, Israelita, a remedy and hope to His own people, the Israelites. Now, I want us to understand, kapsat, that God hasn't changed His way when we disobey. Saan nga nagbalo ti Apo? Whether intentionally turning our back and prioritize other things. Amuyo noan niya iti naglabsingan dagito nga tattao ti Apo. They bow down to other idols. Nga uray ita awan tinagdumaan na ita nga panawen. We have many idols, I tell you. Name them, dagito nga idols tayo. No daduma dayta nga social media, wenno dayta nga cellphone is our idol. Wenno dagiti agtutubo at dama dagiti Korean idol da kano. Pati kanen, pati suot, pati pukis, pati surusurutin dan dagiti. So, anya tinagdumaan na, awan tinagdumaan na kapsat. Laglagipin nyo, dagito nga Israelita, isu nga talaga ti pinili ti Apo. Now, kita antay dahil Jeremiah 32 verse 34. Okay? Kunana, but they set their abomination in the house which is called my name to defile it. Wow! Nakita yun dito, minulitan dagiti tattao. Excuse me. Minulitan dagiti tattao. Kat uray pa'y iti mismo nga nagan ti Apo, they defile it. Babaan ka dagiti aramid, babaan ti saanda nga panang tungpal, babaan iti panang panagrukbab da ka dagiti di Diyosen nga barbaro nga nakita da, nakigamulo da kadagiti sa bali, at introduce da nga sa bali nga di Diyosen, isumot din nang itadan dati panawon. Anya ka di nagdumaan na ita. No daduma at dati in-share dakin ka nga link, data nga link isunti, nako, dang ibusen ti panawon, kat awan pa ti Bible reading, awan pa ti prayer rin. Kat anyaman dagiti banag nga nang itadan tayo ti panawon, nga saan nga panawon iti Apo, dagiti idolwen tayo, kapsat. Kasano ti panangmulit tayo, how do we defile ourselves then, nga templo ti Apo? Ni Apo, nang ted, ni Apo Isus mismo, kapsat, nang ted itinagmayat nga ehemplo, wenno ilustrasyon, no kasano tayo nga mamulitan, dagiti bagbagi tayo. Aya? Kasano tayo nga agbasol, kasano tayo nga matalikudan ti Apo. Matalikudan ti imatang ti Apo, kasano tayo nga agbasol iti sangwanan ti Apo. I want to remind every single person listening right now nga our body is the living temple. Kunan natin muna nga Korinto 6:19 aging gana ti 20. Kita antay man no anya ti kunay ti Biblia ni Apo Isus mismo. Manipod iti Marcos 7:21 aging gana ti 22. Basa iti English kunana, for from within, out of a person's heart comes, number 1, evil thoughts. Number 2, sexual immorality. Number 3, theft. Tatakaw. Number 4, murder. Number 5, adultery. Number 6, greed. Number 7, wickedness. Number 8, deceit. Number 9, lustful desires. Number 11, envy. Number 12, slander. Number 13, pride. Number 14, foolishness. All these vile things comes from within, and they are what defiles you. Dayta timang mulit kadagitoy nga nainlulubungan ken naindagaan nga tarigagay. It's a context ni Jeremiah. Gapumot iti panagtalikod da nga ron iti Dios. Jeremiah 7:1-5. Kabsat, han kuman nga basahan amin, aya, people of Jerusalem, run through your street. Kuna ni Jeremias, look around, see for yourself, search the marketplace. Can you find one person who does what is right and tries to be faithful to God? If you can, kuna ti Apo, then the Lord will forgive Jerusalem. Mangkita kay man no adda, uray may maysa. Nga nasinaw, nadalos ti puso na, nalenteg, adda ti kinalenteg kenkwana. Ket no makakita kayo kuna ti Apo, pakawanek ti Jerusalem. Kaya nasaun, kasta ti kasasaad ti
Israelita, awan mismo uray maysa. Kita antay mo. The Bible says, no one is righteous, not even one. Kang runan na itakabsat. No one is righteous. Uray pa idin, kung nati apo, mangkita kayo man, no, dati maysa. No, dalang pakawanag. Amoy ko na verse number 5, I will go to the people in power and talk with them. Surely they know what their God requires, what the Lord wants them to do. But all of them have rejected the Lord's authority and refused them to obey. Nagtimalikod da iti apo. So nga kita antay kapsat, iso nga ibagbagak, awan tinagdumaan na, idi ita. Mabalin nga, adukod di ita, tanagadumot nga rin ti pakaibusan na ti panawan. It's a context iti Mark chapter 1 verse 21-22. Nga ni apo mismo tinangtit ng ilawag iti na lawlawag nga perspektibo. Evil thought, sexual immorality, theft, murder, adultery. Nagadudahit ay lustful desires, slander, and pride. Amin dagito'y kabsat, naggapu da manipot ti kaunggan ti puso. Naggapu jay puso. Iso nga datay, kinanta tayo itay, kanta nga nangig tayo, jay puso nga Nadalus. Ijay puso kanday panagbiag tayo nga Kristiyano nga Nadalus. Iso nga dagito'y nga naggapu manipot iti kaunggan ti puso, iso dahito iti mangted kada tayo nang mulit kada tayo. Iti haan nga dagiti akinruar nga aramid. No dekat daytoy rumwar kada tayo. Nalaka tayo nga matnag. Imay sa nga tao nalaka nga matnag, nalaka bason, nalaka nga matemtar. Gaputa adda dagiti makita ken adda ti mangneg kabsat. Wen, sumrek ti lapayag, sumrek kadagiti mata, isu daytan intuno nagsimrek di kaungan. Ditan nga agtaod datay epekto datay puso no anya nga talaga tinilaon na dita nga puso. Gaputa at datay pa ilang itinaindagaan nga bagi no dahit mauwagan nga mortal bodies. Awan tay pay mo't ijay immortal. Alright. Okay. Tsak may man pay nga agtuloy tay kakabsat kahit kuman nga kablaawan tay man pay dagito nga kakabsat tay nga agdengdengeg ita. Ni Gur kayo takitaan tayo. Ni kablawan tayo man dagito yung kakapsat ngagdengdengag ni Ma'am Emmy, ni Sister Lot, ni Sister ni Brother Adelmar. Wow, good morning. Yan, ni Sister Nelia Di Guzman, Fortuna, na imbag nagsapayo, ni Apo Timang Bendisyon kada kayo. Good morning, Pastor Kurana, ni Sister Lot. Blessed morning, Pastor, and all our listener. Okay, thank you. Ala, ituloy tayo kakabsat, okay? Okay. Kahit kung kakitaan tayo man, diyan ko nakita nga, anya nga talaga ti konteksto na daytoy. Ibagbaga ni Jeremias, kan anya mo ti ibagbaga ni Apo. Now, gaputa adda dagitoy nga naindagaan nga bagi, dati pa lang awan ti pa immortal bodies, nga saan nga grupo sa akin, nasa uwan, nga bagi. Adda iti manual nga masapul nga surutin tayo. Adda iti pagwadan wenno dagitoy nga manual awan sa bali no dagitoy sasao ti Apo nga mangted kada iti kinadalos. It's Colossians chapter 3 verse 5. Kunana. So put to death anything that belongs to your earthly nature. Get rid of your sexual sin and unclean acts. Don't let your feeling get out of control. Remove from your life all evil longings. Stop always wanting more and more. And you might as well be worshiping statue of gods. Nagmayat da iti pan nakaibagana iti Kolosas kabsat. Now, dapat ti mas appropriate nga pan damag na daytoy. May mayat no usarin tayo mula ti Biblia. Di Psalms 119 verse 9. How can a young people keep their lives pure? Kunana, Psalms 119 verse 9, by obeying your command. At dagayam iti manual na masapul nga surutin tayo, tapnon mapagtalina iti biyag tayo nga Nadalos. Iti daytoy nga gundaway kakabsat, at dati makita tayo nga masapul nga rumbeng, nga aramiden tayo. Babaen ti daytoy nga damag, at dati masapul nga aksyon. Number 1 is admission is needed.
Lutap nun, amom nga madalusan ka, admission is needed. Number 2 is confession of desire. Number 3 is suggestion of urgency. Tisong batap no, mamintinar tayo nga talaga ti kinadalos, kabsat. Iso da ito, ang nadalos nga biyag, masapul nga tong palen tayo, iti manual, surutin tayo iti manual, awan sa balin no dagiti sasaw, nga inted ti Apo. Ni Propeta Jeremias, at dawagas kan kapamayan ti Apo. Manual matlaan ti sungbat na. Psalms 119 verse 10 to 16. Kunana, verse 10, be ready to obey. Verse 11, hide them in your heart. Tapnon mamintinar na nga talaga tinadalos kan na sinaw nga puso kan panagbiag. Hide them in your heart, verse 11. Verse 12, be humble. Learn to do His ways. Number 13, verse 13, declare truth in your daily life. Kabsat. Verse 14, rejoice in God's word. Treasure it above all things. Umun-una ko masapul nga isuti umun-una. Verse 15, daily meditation of God's word. Verse 16, do not ignore His command. At dadagitoy, then, admission is needed. Kabsat, if you want to follow this verse 10 to verse 16, admission is needed. Confession of desire. Anyaman dagiti masapul mo nga ipakawan ti Apo. And then, suggestion of urgency. Kabsat, anyaman ti araramidam, anyaman ti nagbasulam, anyaman ngarud kabsat iti addang ararabim. Napnuan iti sao ti Apo, iti pagwadan nga masapul tayo nga surutin. Kabsat, again, I'll repeat. Admission is needed. Confession of desire, and suggestions of urgency. Ulitik tap mo sa antay ko mga, dahito iti pangudwan tayo na, kapsat, how to keep your life pure. Kung naman, Lord, I will do this today. Alright. Aramidom man dahito kapsat nga si kakararagbait iti panagmudo tayo. Kunam, Lord, I will be ready to obey. Lord, I will hide them in my heart. These words from the manual of life, I will hide them in my heart. Lord, I will be humble. I will learn to do your way. Lord, I will declare, verse 13, Lord, I will declare truth in my life, not only today, but daily. Lord, I will rejoice in your words. I will treasure it above all things. And Lord, I will meditate it day after day. And I will not ignore your command. Kabsat, no dayta ti ibagam, iti dayto yung agsapa. At dati aramidan ti Apo, dalusan na kangakan kanayon, ikan na katinadalus nga puso, pagbiagam ka di. Kit no naaramid tayo amin daytoy, amuyo na niya ti kariti Apo, Jeremiah 29:11. For I know the plans I had for you, declares the Lord. I know the plans. Amok ti plano. Adda ti panpanunot kon insaganak dagitoy. Pinanpanunot kon idi pay punganay. They are the plans for good and not for disaster. I plan to give you a future. I plan to give you a hope. Kabsat. Dahil ako matipagtakdiran tayo. Apo, agyaman kami iti dahil yung agsapa. Iti kinaba ng dagiti sasaw, agyaman kami iti manual. Nga uray pa'y naglabsing kami, nagkurang kami. Ngumapo, nakasagana kalat nga mangpakawan. Mangdalos kada kami. No, lakit. Nakasagana kami nga sumurot. Surutin mi dagiti ibagbagam, ti pagayatam, idulin mi kadagiti kaon ganti puso mi, agpakumbaba kami. Ket ideklara mi ti kinapudno, pagbiyagan mi ti dinaldaw-aldaw, agragsak kami, nga kankanayon numampay narigat. Apo inaldaw-aldaw nga salimatmutan mi dagiti sasaom, ket saan mi nga ikankano. Saan min, apo, talikudan min dagitoy nga kinasadot. No di ket tungpalan mi dagiti sa bendisyon mo ti tunggal may sa apo nga nagdingeg. Agyaman kami. Dahil yung orting kamdawatan na may gabutinagan ti Ama, Anak, ti Espiritu Santo.
Amen. Oo, kabsat, agyaman natin kay panagdingag. No adamat kabsat, iti kayat yo, wano testimony, nga kayat yung nga ibingay kada kami, iti dahit yung nga stasyon iti radyo, agsurat kailang ti agmula.agapit@gmail.com. Dahito iti agmula.agapit@gmail.com. Kat ni Apo timang bendisyon kada kayo, at kahit kung manen, kablaawan, dagiti amin, nga kanayon, nga agdengdengag, ulitag, ni Sister Gemma Gabayan, iso natin ang introduce kabsat, dagitoy, nga agdengdengag dita Rojas, katagyaman natin kay pa nang i-introduce, iti dahito nga istasyon iti radyo. Katalawan kabsat, agmudutay manan, katakikita tayo ito na Sabado, dahito lang ti tema tayo, ti libro ti Jeremias, katagyaman natin kay panagdingag ni Apo timang bendisyon kada kayo. Kat lagligipin nyo nga ti Apo at dati plano na kada tayo nga pagimbagan tayo. Ni Apo mang bendisyon, God bless you, bye-bye. Thank you for listening. Bawal ang pasaway. Kumuha lang ng kanin lang kayang ubusin. Bawat butil ng kanin ay mahalaga. Gutom at malnutrisyon, sama-sama nating wakasan. Isang